Ha? Ha? Phoebe, addakan? Wen, Fred. Ayupkayo. Pudno gayam ti naidanon kaniak. Phoebe, kua, Lolit, agpelleskan, ta pumanawkan. Dika pay pumanaw! Agaagaw a babai! Aray ko! Ang buhok ko! Aray ko naman! Phoebe, huston! Nagturedkayo metten. Agaramidkayo iti milagro. Ngem diyo ilak ti ridaw ti silid? Hay! Agsublika! Baybay-amon, pakawanennak koma. Nailaw-anak. Ngem diak ay-ayaten daydiay a babai. Isu ti mangsulsulisog kaniak. Naglawa ti bakrang a pagalaan iti rason, Fred. Kasta ti kunam itan, ta natiliwankayo iti babaim. Pakawanennak koma, Phoebe. Ay-ayatenka. Joy, anakko. Apay a dimo imbagbaga ti ar-aramiden ti amam ditoy? Kanayon gayam ditoy balay daydiay a babai. Ngem apay a dimo impulong kaniak? Kua ngamin, Mami. Mabutengak ken ni Daddy. Oh, agrigrigatak a mangmangged idiay abroad. Ngem kastoy la gayam ti isubad ti amam kaniak, anakko. Mami, please. Saankayo koma nga agapa ken ni Daddy. Kasano a saankami nga agapa ket kasdiay met ti inaramid ti amayo, anakko? Mami, pakawananyo koma ni Daddy. Nagsorry metten kadakayo. Nasakit ti inaramid ti amam, anakko. Diakto pulos malipatan daytoy. Kurt, ayabam ni manangmo. Ha? Apay, Mami? Pumanawtayo. Panawantayon ti amayo. Ania? Ngem Iniimpakekon dagiti kawesyo, anakko. Ipanawkayon ken ni Joy iti poder ti amayo. Mami, papanantayo? Adda nasapulak a pagabangantayo, anakko. Panawantayon ti amayo. Ania? Phoebe, saan kadin nga agbaliw ti pangngeddengmo? Agpakpakaasiak. Didak koma met panawan. Itedkon ti wayawayam, Fred. Nawayakan a mangisangpet iti babaim ditoy balay. Awananka iti bain. Agparintumengak iti sangoanam. Pakawanennak. Saanen a maulit ti inaramidko. Ala, umaykayon, annakko. Pumanawtayon ditoy. Mami, didak guyoden. Mami! Mami! Saantayo a pumanaw? Saan man a natangken ti uloyo. Umaykayo ketdin. Darasenyo! Phoebe! Dimo ipanaw dagiti annakta! Phoebe! No kasta, pimmanawen dagiti aginam, Fred? Wen, Tata Isko. Saanak a makatrabaho a naimbag ditoy opisina. Ay sus, kitaem a, ta amangan no maapektaran ti trabahom, barok. Ay, no sikanto met ngamin, apay a dika nagan-annad? Wen ngarud, Tata. Nailaw-anak. Ket agkitkitakayo pay iti daydiay a babai? Saanen, Tata. Adda awagmo? Dagullit a talaga daytoy a babai. Isu ngamin ti mangideldel iti bagina. Diak la ngaruden panpansinen. I-off ko man laengen. No kasta met la dinaka sardengan, agsukatkan iti SIM card mo. Wen, Tata. Come on, honey. Sumrekkan. Thank you, honey. Ditoy ti pagab-abanganmi kadagiti dua nga annakko. Nalawa met gayam, honey. Manipud ita, kamengka metten ti pamiliami. Isu a dika agbabain, ha? Bumalayka metten ditoy. Phoebe, ania diay indanon dagiti appokok kaniak? Pudno kadi nga adda lalakim, anakko? Nanang, saanko a lalaki ti insangpetko. Ta nagsinakamin iti asawak. Ha? Naaramid ti asawak ti saan a maiparbeng. Di aramidek met. Anakko, saan a nasayaat ti kasta a panagrasrason. Ammom a dakes ngem apay nga aramidem? Nanang, wagasko daytoy tapno marikna met ti asawak ti impariknana kaniak. Ania? Napukawen a namimpinsan ti panagayatko iti ama dagiti annakko. Ni Hildo itan ti ay-ayatek, Nanang. Daddy! Daddy! Ha? Anakko! Agyamanak ta nagawidkayon. Dimin kayat ti agsubli iti ayan ni Mami, Daddy. Wen, Daddy. Ngamin, addan sabali nga asawana. Ania? Ala, sumrekkayo, annakko. Sige, nasaysayaat no agnaedkayo met laeng ditoy balay. Kailiwkayo unayen. Baybay-anyo ni Mamiyo no kasdiay ti kayatna nga aramiden. Apay a nalidayka, honey? Kua. Ay, kailiwkon dagiti annakko. Pinanawandakon. Asino ti napatpateg? Dagiti annakmo wenno siak? Kua. Saanka kadi a naragsak iti dennak? Saan man a, naragsakak. Apay ketdin a saan? Naragsakak. Ay-ayatenka. No kasta ngarud, saanka nga aglidliday. Kunak man no siak ti mangparparagsak kenka. Wen, honey. Naragsakak no sika ti kaduak. Maikawaak la siguro, isu a kastoyak. Isu a maawatannak koma. Nabartekka manen a simmangpet, Hildo. Ania koma ti bibiang ti meter? Kuartam man ketdi. Naibusen ti urnongko. Inibusmon. Ultimo tay pagpuonak koma iti negosio. Naibusen. Isu nga awan maitedko kenka. Ania? Inka tumawid iti asawam, a. Adda latta karbengam kenkuana, ta inkasarnaka. Ania? Ay, mandiak met, a. Mapanka wenno saan? Ha? Inka tumawad iti kuartana. Dika sumangsangpet ditoy dagus ta no awan maiyawidmo a kuarta. Naawatam? Wenno kayatmo ta sinaankan? Panawankan? Ay, saan a. Aniaka kadi? Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Saan koma met a kasta ti ibagbagam. Pangaasim. No kasta ngarud, ipaaymo amin a kasapulak. Inka agdiskitar iti kuarta tapno saanka a panawan, Feby. Nay, apay nga isaldam ta cellphone mo kaniak, Feby? Kua, kasapulak ti kuarta, Nanang. Ala metten a, uray 1,000 laeng. Ay na, diak met ammo nga usaren dayta a cellphone. An-anuek koma ngay? Idulinyo lattan a no diyo ammo nga usaren. Basta isaldak iti 1,000. Ay, anakko. Ammok ngamin a saandak a pautangan, ta adun ti utangko kadakayo. Isu nga isaldak laengen ti cellphone ko, Nanang. Ay, ladingitek, ngem imbes nga itedko kenka, itedko laengen kadagiti appokok ti kuarta. Ta ne, awan pay maitedmo kadakuadan. Dika la maasian kadagiti annakmo. Panawam ngaminen ti lalaki a kadendennam, ta daydiay ti mangted iti malas kenka. Sige ngarud, ta innak agdiskitar iti sabali. Ay, ammok a nasair ti rikna ti anakko. Ngem sapay koma ta makaam-irisen. Ay, Diosko, lawlawagam koma ti nakullaapan a panunot ti anakko. Ladingitek, Hildo, ngem awan nadiskitarak. Ngem bay-am, ta ilakokton ti cellphone ko. Iyegmo ta siak ti mangilako. Ha? Kitaem a, ta amangan no baratenda. Nangina dayta a cellphone. Wen, danagmon aya. Ken wen gayam, adda sangailik no madamdama. Baknang daydiay a gayyemko. Ha? Asino? Basta yamammokto kenka. Agisangpet kano iti arak. Agsasangotayon tallo, ha? Ni, pati siak, aginum? Di met dayta ti saanmo a kayat nga aramidek? Kayatkon ita, Feby. Makisiatkanto metten. Wen? Sige. Para kenka, honey. Ha? Apay a kastoy ti langak a nagriing? Awan kawesko. Hildo? Hildo? Ha? Saan a ni Hildo toy kaabayko a nakaturog? Ti gayyemna a lalaki daytoy a. Narnekan ti loko. Urnosek ti bagik. Ta rummuarakon ditoy siled. Hello, Hildo. Sadino ti ayanmo? Ken nagturogam idi rabii. Diakon agawid dita. Agsinatan, Feby. Ania? Pangngaasim, dinak koma met rabaken iti kasta. Ken apay a diay gayyemmo ti kaabayko a naturog idi rabii? Nalaus ti bartekmo idi rabii. Dimon malagip ti napasamak. Binayadannak ti gayyemko. Galante nga agbayad. Ania? Ayupka! Inlakom ti dayawko iti gayyemmo? Wen, ammok nga agungetka. Isu a goodbye. Agsinatan. Ta addan sabali a mahalko. Bye! Diosko! Ha? Apay a nadekorasionan ditoy uneg ti balay? Happy anniversary, Daddy! Ha? Anniversary? Ni, wen gayam. Nalipatak payen. Anniversary-mi nga agpayso iti nayo. Happy anniversary, Daddy! Agyamanak, annakko. Naragragsak koma pay no kaduatayo ni Mami ania, Daddy. Koma a. Daddy, adda tao. Sumrek! Naimbag nga orasyo, annakko. Fred, mabalin kadi ti umay? Ha? Feby? Oh, Feby. Agyamanak ta nagawidkan. Fred, pakawanennak koma. Ammok a saanakon a maikari kenka. Ngem umayak latta agkiddaw iti pammakawan. Kasta metten kadakayo, Joy, Kurt, annakko. Pagbabbabawiak ti inaramidko. Napakawankan, Feby. Mangabaruanantayon. Wen, Mami. Lipatentayon ti napalabas. Ammoyo, nakaragragsakak, ta mabukel manen ti pamiliatayo. Agyamanak, annakko. Fred, lakay. Pakawanennak koma. Ken happy anniversary. Happy anniversary met, Feby. Ay-ayatenka. Cardo, kuartam man. Pangalak iti kuartak ngay, naabak ngarud amin idi kalman. Sika ketdi a, kuartam man. Awanen, inggatangko iti arak. Kurang pay ngarud. Ay, bimbabbabayangka met nga artek. Dita ti papapanan ti kuartam. Ket uray met sika. Na. Agpadata laeng ania. Dika man kundi dillaw. Ta nakarkaro pay ti aramidmo ngem siak. Babaeroka pay. Apo. Nagadu ti bisiom, ngem siak, arak laeng ti bisiom. Ay, agtaldaka. Adu la amin nga ammom. Sige, ta adda papanak. Papanam manen. Sadino pay koma ngay? Idiay piestaan a. Oh, Pare Briggs, nakaumayka man. Wen, ta umayko dagasen ni Cecil. Kayatna kano a makita ni ninangna, Mare Belen. Ha? No kasta, simmangpeten ni kumare. Wen, Mare. Apay, ni Cecil laeng ti makisaraba? Dinakami ayaban. Kua, iti sabalinto nga aldaw, ta mangisaganakaminto iti pagsasanguantayo, Mare. Di pay la anakmi iti buniag ta ayabanmi ita. Ay, ket wen latta a, pare. Ala, urayem ngarud biiten ni Cecil, ta pagrubbuatek, pare. Lorna, baket, kaduak ni Cecil. Kayatna kano ti agpasiar ditoy balay. Kayatnaka a makita. Agmanoak, Ninang. Ni, ala, ni Cecil daytoyen. Nagdakkelka metten. Balasangkan a talaga, a. Ala, Cecil, sumrekkan. Ay na. Agyamanak, Ninong. Ay na, nagpintaska talaga a balasang. Sigud met ketdi a napintaska ngem adda pimmintaska idi bimmalasangkan. Mano tawenmon? 18, Ninang. Balasangkan a talaga. Nabayagak met ngamin idiay abroad. Isu a nabayag met a dika nakita. Kaano kadi ti subliyo idiay abroad, Ninang? Ay na, diak agsublin, balasangko. Agnegosioak laengen ditoy lugartayo. Cecil, mangrabiika ditoyen, ta aglutotayo iti pangrabiantayo. Wen, Ninong. Baket, di met adda dagiti saanmo nga us-usaran a bado? Adu a, Bricks, apay aya? Ipadawatmon ken ni Cecil, ta kaasi met ti anakta iti buniag. Ay, ket wen a. Diak met la mausar dagidiayen. Apay, saan a nageskuela ni Cecil? Saan a, ta narigat met ti panagbiagda, baket. Ken nagaduda nga agkakabsat. Sa kasdiay pay dagiti dadakkelda, agpadada a nabisio. Ania? Kanayonko ngarud a bagbagaan ti anakta iti buniag a di pay la makias-asawa tapno matulonganna koma pay dagiti dadakkelna. Wen ngarud a, sa pay napintas a balasang. Sigurado nga adu ti agar-arem kenkuana. La ketdi a. Ala, inka ngaruden kitaen dagiti bado nga itedmo iti anakta iti buniag, baket. Ay na, narabiankan, Cecil. Wen ngarud, Ninang. Saan a bale, ta itulodkon idiay balayda, baket. Ala ngarud, itulodmo biiten, ta ne. Delikado no awan kaduana nga agawid. Naggapuam manen aya sika, Cecil? Narabianka manen. Nabartekkayo manen, Nanang. Naggapuam, kunak. Idiay balayda Ninang ken Ninongko, Nanang. Ania't inaramidmo idiay ngay? Inikkandaka iti kuartam. Nan, ikkannak man ngarud iti kuartam. Awan intedda a kuartak, Nanang. Daytoy, o, bado. Diak kayat ti bado. Kuarta ti kayatko, ta adda pangigatangak. Dimmawatka koma ngamin iti kuartam. Ania't serbi da Ninong ken Ninangmo ngay no didaka ikkan iti kuarta? Ay, maturogkayo ketdi, Nanang. Rabiin, urayek pay adiay amam, ta dummawatak iti kuartana. Bareng nangabak diay amayo. Carlo, apok, agriingka! Uy, Carlo! Apay, Lola? Ay na, agawidka. Idiay balayyo ti pagturogam. Saan a ditoy kalsada. Ni, kunak no addaak idiay balay? Ala, bumangonka ditan. Unayen ti kasta, langam. Nakamurmursengka. Awan pay kamisitam. Maturogak pay, Lola. Diak kayat ti agawid. No dimo kayat ti agawid, idiay balayko ti pagawidam. Inka maturog idiay, apok. Wento, Lola. Adda pay ngamin papanak inton madamdama. Umayakto inton rabii. Nasayaat a nadanonkayo ditoy balayyo, Belen, Cardo. Ay, nakalablabbasit manen dagita matmatayo. Ay. Sigurado a na-hangover-kayo manen. Madlaw a napuyatankayo. Ay, wen ngarud, Nanang. Matataengankayon ngem awan lattan panagbalbaliwyo. Kumarkaro pay ket ti panagbisbisioyon. Ania ngay dayta nga ugaliyo? Ay. Kitaenyo man dagiti annakyo. Awan pay limpio. Pasaray makitak ida nga agkaywaray ti kalkalsada gapu iti kinartekda. Nanang. Imbes nga isuroyo iti nasayaat dagiti annakyo, saan ta kastakay met. Baybay-anyo met ida. Ay, Nanang, kanayonmi a bagbagaan ida, ngem awan met dengdenggenda. Makauma, isu a makaammodan a iti biagda. Adda met nakemdan. Ni Kaloy nga anakyo, kanayon ti panagbartekna. Pati diay ina Uday, masursuronan ti agbisio. Ni met Cecil, pasaray marabian nga agawid. Lumablabas idiay balay iti rabrabii. Dakayo koma ti agbalin a modelo kadakuada. Kasano nga agsingsingpetda no kastakay met a dadakkelda? Ay, makaammoda no tuladendakami, Nanang. Adda met nakemdan. Ammoda ti nasayaat ken saan. O, atoy Cecil. Sandal ken bag dagitoy. Ha? Nangalaanyo kadagitoy, Ninong? Kukua ni ninangmo. Dina us-usaren dagitan, isu nga itednak kenkan. Ay, thank you, Ninong. Awan aniamanna. Ay, wen, asino ti kaduam ditoy balayyo? Awan, Ninong. Diak ammo no napanan dagiti kabbalayko. Ay, rummuarta ngarud, ta inta mangan iti ruar. Tapno saanka a maburing ditoy nga agmaymaysa. Ammom, Lorna, maasianak man idiay anakta iti buniag. Apay, lakay? Wen, ta kasdiay dagiti dadakkelna. Awan pakibianganda kadagiti annakda. Ay, wen ngarud a. Sa pay nagtataer ken napintas ti anakda. Wen ngarud, apay no tulonganta ni Cecil? Ni, ania a klase ti tulong ngay? Pagadalenta. Ta awan met lat anakta. Mabalin latta met. Basta siguraduenna a leppasenna ti panagadalna tapno saan a masayang ti gastos. Desidido ni Cecil a makaadal, baket. Isu a patiek nga igaedna ti agadal. Sige. Kasaritatanto ngarud dagiti dadakkelna. No siak, kayatko a no pagadalenyo ti anakmi, kumare. Awan met lat kukuenna ditoy balay. Madlaw ngamin a nasingpet ni Cecil, mare. Tangay awan anakmi ken ni parem, tulonganmin a. Total, anakmi met iti buniag, isu a kasla anakmi metten. Ay na, pagyamananmi la unay a no tulonganyo ti anakmi, mare. Ket no makalpas ni Cecil iti panagadalna, asino ngay ti tulonganna? Data a dadakkelna wenno dagiti mangpaadal kenkuana? Ay na, dimo pay la panunoten dayta. Di pay la agdama ti panunotem, ta di pay nangrugi nga agiskuela diay anakta. Ket awan kasta igsigurado a. No ngay puersaendanto nga alaen ti sueldo diay anakta. Kasanota metten ngay? Ay, ket bingayentanto a ti kuartana, Cardo. Inton makaeskuelaka, ket addanton trabahom, unaendakami a tulongan, wen? Ha? Patarimaanmonto toy balaytayo. Ken tumulongkanto iti magastos ditoy balay. Binulanto nga ikkannakami iti kuarta. Ay, diak pay la naka-enroll, ngem dagitan ti ibagbagayo, Tatang. Maymayat no ibagakon daytoy, tapno maimula dita panunotmo. Tatang. No ikkandaka iti kuartam, awatem a dagus. Dika agbabain, ta ne, kasapulantayo ti kuarta. Panagkunak, nasaysayaat no mayadayo ni Cecil iti sidong dagiti dadakkelna, Lorna, baket. Ni, ta apay met, lakay? Wen a ta nabisioda. Pati ti dua a kakabsat ni Cecil, nabisioda metten. Pasaray agaapada payen no kasdiay a nabartekda. Ania? Saan a makakonsentrate ni Cecil nga agadal no kasdiay ti kabbalayna. Ket, ania ngarud ti maitulongta iti dayta ngay, lakay? Apay no ayabantan ditoy balay ta ditoyen ti pagnaedanna? Ket mabalin latta met, a. Ngem naimbag no palubosan dagiti dadakkelna. Siak ti makisarita kadakuada, baket. No siak, palubosak ti anakko nga agnaed idiay balayyo, Pare Briggs. Uray siak, pare, sipapalubosak. Basta pagadalenyo a naimbag, ken itedyo amin a kasapulanna. Ken no agsakit, dakayo ti mangpaagas, ta awan met ngarud mabalbalinmi. Wen, pare, saan a problema dayta. Ken wen gayam. Atoy, kuartayo. Tulongko kadakayo. Ay na, agyamankami, pare. Naimbagkayo pay, managtulongkayo. Ngem dagiti dadduma nga addaan dita, nakaim-imotda. Ay, ania ngay daytoy a kuarta? Utangmi wenno ania? Tulongko, saan nga utang, pare. Ket, kumusta ni Cecil nga anakyo ngay? Kasdiay, a, agad-adal pay laeng, nanang. Mabayag pay, santo aggraduar. Dinsa met agaw-awid dita balayyon. Busy iti panagadalna. Ket inkay met sarungkaran, a. Kumustaenyo met? Ay, saanen, ta pasaray umay mangted iti abastomi ni Pare Briggs. Ket kanayonna nga ibaga nga awan ti rumbeng a pagdanaganmi ken ni Cecil, ta nasayaat met kano ti kasasaadna. Ania? Apay, ik-ikkannakayo iti abastoyo? Tultulonganda la ngarud diay anakyon para iti panagadalna. Ikkannakay pay la iti abastoyo. Tulongda ngarud. Dikay kaagyaman, ta adda mangtultulong kadakami. Agtrabahokayo ngamin. Saan a dayta mangnamnama iti tulong ti sabali ti ammoyo. Awan la ngarud trabahoyo, nabisiokayo pay. Dikay la maasian kadagiti annakyo. Saan sa payen nga agaw-awid dagiti lallaki nga annakyo. Adda nakemda. Saandan nga ubbing a masapul a bambantayan, nanang. Ayan ni Cecil. Apay a di umay mangan, lakay? Agpuppupok met lattan iti siledna. Adda problemana, baket. Mabuteng ni Cecil a mangipudno iti amin kenka. Ania't problemana aya? Masikog ni Cecil. Ania? Apay, adda nobiona? Dina met ibaga no asino ti nobiona. Namin-ano a dinamagko, ngem di met agsao. Agsangsangit lattan. Ania? Cecil, asino ti ama ti sikogmo? Sungbatannak, a. Saan a masulbar ti parikut no agul-ulimekka lattan. Adda kadi nobiom? Asino? Ibagam ta kasaritatayo. Ta takderanna ti sikogmo. Ninang. Dika agbutbuteng. Saanak met nga agunget. Adda ditan isu nga awatentayon ti amin. Asino ti ama ti in-inawem? Ninang, pakawanennak koma. Wen, napakawankan no ti ikidkiddawam iti pammakawan ket ti panagsardengmon nga agiskuela. Ania ngarud, talaga a kasta. Awan mabalintayo. Adda pay kangrunaan nga ikiddawak iti pammakawan kenka, Ninang. Ni, ania dayta? Pakawanendak koma no trinaydorkayo a ninangko. Ania't kayatmo a sawen? Apay nga imbagam, Cecil? Di met kunak nga uray ania't mapaspasamak, dimo ibagbaga ti agpayso ken ni ninangmo. Sorry, ngem saan a kabaelan ti konsensiak ti agilimed ken ni ninang. O, kasano pay itan? Mangipaspasuboka! Natangken ti ulom. Sigurado a riribuk ti mapasamak itan, Cecil. Lorna, pakawanennak koma. Nailaw-anak laeng. Nasulisogak. Diak inggagaras ti amin. Lorna. Nabayag gayamen nga adda milagro nga ar-aramidenyo iti anakmo iti buniag. Kampay idi, concern-ka kenkuana. Gayam adda sabali a makagapu. Pakawanennak koma, Lorna. Pagbabbabawiak ti amin. Ikkannak koma iti maysa pay a gundaway. Ladingitak, Briggs. Ngem aramidek ti rumbeng. Ikarom iti pagbaludan ti nagbasolam. Nasayaat addakan. Danum man, baket. Diak makatakder ta nasakit ti tianko. Oh, adtoyen ti danum. Ay, naggapuak iti doktor, Cardo. Napanak nagpa-check up. Ket, kumusta ti check up mo? Adda problema iti barak. Ken nakaro kanon ti ulcerko. Ania? Ay. Ipataykon sa met daytoyen, lakay. Ay, uray siak ngarud. Kanayon nga agsakit ti tianko. Ipataykon sa met daytoy, baket. Ti nasayaat, inkanto agpa-check up. Adda pay met nabati a kuartak. Immutangak ken ni Nanang iti kuarta. Nanang! Tatang! Agsakit ti tianko! Aganakak sa! Ay, sus! Aganaken ti anakta! Ay na, Cardo, inkay kitaen ni Kaloy nga apokok. Binugbogda kano idiay piestaan. Ania? Ay, sapay diak makapagna ta nasakit ti tianko, Nanang. Agagagasak ngamin. Ay, sige ngarud, ta siakon ti mapan idiay. Itarayko idiay ospital no kasapulan. Adtoy ti kuartayo. Naalakon ti bassit a pensionko. Ken naglakoak iti pinia. Isu nga ikkankayo met iti kuartayo, ta kaasikayo met. Agyamankami, Nanang. Pasensiakayon a. Agyamankami, Nanang. Anian ti kastoy a nagbanbanagan ti pamiliami? Dayta ti kanayonko nga ibaga idi kadakayo. Gapu iti kinaliwayyo a nagannak, nabaybay-anyo dagiti annakyo. Awan nasayaat a nagtungtungpalanda. Bumawikaminto, apaman nga agimbagkami, Nanang. Wen, Nanang. Ay, sapay koma ta agimbagkami pay tapno masulnitanmi dagiti nagkuranganmi. Nanang, dakayo pay la ti makaammo iti anakko ta agtrabahoak. Ala, saan a bale, ta kabaelakon ti bagik, anakko. Agan-anuska tapno adda pangsuportarmo iti anakmo. Wen, Nanang, ania ngay ket nailaw-anak met ngamin. No nagadalak koma a naimbag, ken no diak koma nagaramid iti basol, saan koma a kastoy ti nagtungtungpalak. Pagnakmam dayta a napasamak. Aklonentayon ti amin ta adda ditan. Basta agannadkan iti sumaruno, dimon uliten ti inaramidmo. Wen, Tatang. Ikari. Ket pakawanendakami no nagliwaykami a dadakkelyo. Binaybay-andakayo, anakko. Ngem nakasaganakami a mangsulnit iti nagkuranganmi kadakayo. Saan pay a naladaw ti amin. Agbalbaliwkami iti inayo. Agyamanak, Tatang. Nabayagen a tinartarigagayak ti kasta kadakayo. Ket pakaragsakak no diyon sublian dagiti bisioyo ken ni Nanang. Ikarimi, saanen a pulos. Nanang, pakibantayo man pay laeng toy dua nga appokoyo, ta sumrekak iti trabahok. Nay, apay, ni lakaymo ngamin ngay, Amy? Ay na, kasangsangpetna, nabarbartek, nakaturogen, dina man maaw-awir dagitoy annakmin. Ay, unayen ti asawam. Sige, bantayak dagita appokok, anakko. Ala, mangankayon, appokok. Kanenyon dagita linutok a bananakyo, a. Nanang, addakayo? Nanang? Addakami ditoy kusina. Umayka ditoyen, Sita. Ay na, naladawakon iti trabahok, Nanang. Umayko man pay ibati ti annakko ditoy balayyo. Ta nagawid manen ti paraw-awirkon. Ket dagitay diaperna ngay a pagsukatanna? Adda amin ditoy bag, Nanang. Pati ti gatasna, adda amin ditan. Ken tay agasna gayam, pagtumarenyonto man, ta ne, diak nasango a pinatumar itay. Nakasurat dita tay sukat ti inumenna. Agpanateng ngamin toy anakko. Ala, yegmo ngaruden ta mapankan. Maladawkan iti trabahom. Ay, na, agyamanak. Napaturogkon dagiti appokok. Ay na, nasakit ti siketko, a. Ay, kasano, tumanaray dagiti appokok. Makabannog met ti mangsursurot kadakuada, ta amangan no ti la pappapananda. Sa pay agsursuro met a magna toy inaudi nga anak ni Amy. Masapul a bantayan a naimbag. Ay, kasla kaano laeng idi ubbing dagiti annakko. Kastoyda met laeng idi naalikutegda. Immala met la dagiti annakda kadakuada. Baketak a talagan ta adda appokokon. Ay na, sapay la koma ta dumakkelto a nasayaat dagitoy nga ubbing. Ken adda panagbutengda iti Apo. Sayang ta saanen a nakita daydi asawak dagiti appokomi. Kasta unay koma a ragsakna ita no sibibiag pay. Ngem natay metten. Ala, iridepko man pay. Gundawayak ti pannaturog dagiti appokok. Alaekon dagiti annakko, Nanang. Sige, anakko. Pinakanko idan ta nasapaak a nagluto itay. Adtoy ti siopawyo, Nanang. Tangdanyo a nangaw-awir iti annakko. Ay na, tangdanandak pay laeng. Saanen a masapul dayta tangdan. Alaenyo ketdin. Naimas a siopaw dayta. Nangina pay. Agyamanak ngarud, anakko. Innalan ni Manang dagiti annakna, Nanang? Wen, Sita, kapampanawda laeng. Alaem kadi metten ni Balong? Saan pay, Nanang. Ditoyna pay laeng. Ta adda papananmi kadagiti katrabahuak. Papananyo manen aya? Adda agkasangay a katrabahuanmi, ket agpa-night swimming kano. Ania? Ay na, sapay agpanateng diay anakmo. Adda met tay agasna, Nanang. Patumarenyonton a. Adtoy, in-take outankayo iti pansityo. Panglabianyo. No saanyo a maibus, pamigatanyonton ti mabati. Ha? Sige, mapanakon. Ta ur-urayendakon dagiti kakaduak. Nanang. Nay, Amay, aniat sangsangitam? Ala, sumrekkayo kadagiti appokok. Umaykayo. Nagsinakamin iti ama dagiti annakko, Nanang. Pinapanawkon idiay balay ta binaboyna ti panagdendennami. Nay, apay aya? Agasem, agasem, bayat ti kaaddak iti trabahok, nangiyawid iti babai idiay balay. Awanan bain a talaga. No ti kinamammartekna, maanusak. Ngem no ti kinababaerona, diak maanusanen, Nanang. Ay, ket kasano ngaruden nga dagiti appokok? Kabaelak a suportaran dagiti annakko, ta adda trabahok, Nanang. Di awanen mangaw-awir kadakuada. Ta diay asawam met ti paraw-awir kadakuada idi. Dakayo pay laeng a, Nanang. Ha? Agpakpakaasiak, Nanang. Awanen ti sabali a maasitgak no di dakayo laeng, Nanang. Ta no manangdanak pay laeng iti paraaw-awir, awanen a ti mabati iti sueldok. Sapay adu pay la ti babayadak a loan-ko, Nanang. Ket ala a. Sige, ta siakon ti umay idiay balayyo. Ta idiayton ti pangibantayak kadakuada. Tapno saankan a mabannog a mangyeg kadakuada ditoy balay. Saanen, Nanang. Asideg laeng met ditoy balay. Yegko latta ida ditoyen no ipabantayko. Sakonto met la dagasen inton malpas ti trabahok. Nanang, diakon inawat diay yaya ti anakko. Ta apay ngay, anak? Marmarapukawto met laeng. Awan la ket agawid. Kanayon nga awan idiay balay. Isu a pinagawidkon a. Ket adda ngaruden naalam a sabali nga agbantay iti anakmo? Awan, Nanang. Addakayo met. Ha? Imbes nga itangdanko iti yaya, itedko la kadakayon a. Dakayon ti sueldoak, Nanang. Basta aw-awirenyo ti anakko. Ay na, baybay-amon dayta sueldo. Ta diak met agpatpatangdan. Sabagay, tulongyo metten a kaniak. Ta single mamak ket ngarud. Sisiak la a mangsupsuporta iti anakko. Basta kitaemton ti sumaruno a pakirelasionam. Piliemton a naimbag. Piliem tay talaga a mangitakder kenka, anak. Wen, Nanang, addan leksionko. Saanen a maulit daydiay. Trabaho ken ti anakko laengen ti ayan ti atensionko ita. Nanang, awan aramidenyo ita? Aglabaak koma a kadagiti murengko. Ta awan met trabahom ita, saan aya? Wen, Nanang, ngem unaenyo man pay ti umay aglaba idiay balay. Ha? Diak masango ti aglaba, Nanang. Umaydakami man pay ilabaan kadagiti appokoyo. Kayatko ngamin ti aginana. Ket wen a. Nanang, awan papananyo ita? Ayabak idiay balay ni Nanang, Sita. Umaydakami ilabaan. Idiay koma pay balay ti papananyo, Nanang. Ta naurnong dagiti murengmi. Awanen usaranmi ken ni baby. Aniaka metten, Sita? Siak ti immuna a nangayab ken ni Nanang. Urayem met a ti batangmo. Aniaka metten, Manang Ami? Sika la't makaad-adun a mangay-ayab ken ni Nanang. Diak pay makasingiten. Ay na, Sita. Ita laeng nga ayabak ni Nanang. Kanayon, kunam ketdin. Oho, saan a gapu ta sika ti inauna. Ket sika a kanayonen ti matungtungpal. Ala, ala. Saankayon nga agsubang, Ami, Sita. Ay, tangay ni manangmo nga Ami ti immuna. Isu ti umuna a papanak. Sumarunokanton, Sita. Ay, wenen a, ania ngarud ngay? Dikay kadi agap-apa. Duduakay la ngarud nga agkabsaten. Rebbengna, agsinnakitkayo. Saan ket a kasta. No mabalin la agudwaek ti bagik, aramidek tapno awanen ti riri. Lumabasak pay, Nana Marta. Nay, sigame gayam, Ariong. Sige laeng, barok. Nakitakay la itay agsapa idiay balay da Ami. Ita, addakay met ditoy balay ni Sita. Wen man, barok, ta awan aglaba iti kawesda. Makumikomda met ngamin nga agpadpada. Nagsuerte a talaga dagiti annakyo, Nana. Ta addakayo a katulonganda. Nagasatda. Ta addakayo pay la nga inada. Saan a kas kaniak a nasapa a naulila iti ama ken ina. Ala, saan a bale. Ta naparaburanka met iti nasingpet nga asawa ken dua nga annak, barok. Dayta met ti pagyamyamanak iti Dios, Nana. Naayat a talaga ti Dios. Nayonanyo pay diay dua nga annakyo, a? Wen, Nana, masikog ni baketko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat, a. Mayat ti adu nga annak. Saan a bale ta natalged met ti trabahoyo nga agasawa. Uray aganakkayo iti adu, ta sigurado a masuportaranyo. Uray husto tay tallo wenno uppat, Nana. Nay, nadisturbokon ti panagsampayyo. Sige, panawankayo pay, Nana. Sige laeng, barok. Nasingpet a talaga dayta a tao. Nanakem pay. Ken tunggal makitanak, makiistoria. Kailiwna siguro ti pammateg ti maysa nga ina. Ta nasapa met ngamin a naulila piman. Naimbag a ta adda latta met nangtulong kenkuana, isu a nakaadal. Ket ita, mayaten ti biagna. Nanang, adda man trabahok itan. Umayyo ibantay dagiti appokoyo idiay balay, a. Dikay agdigusen. Idiayto balay ti pagdigusanyon. Sige, Ami. Nanang, ti anakko ti ibantayyo. Inyegkon ditoy, inawidkon dagiti diaper ken gatasna. Siak ti immuna, Sita. Sika la a kanayonen ti pappapanan ni Nanang. Diak pay masublaten, ta bukodam met ti inatan, Manang. Naimbag la kenka a ta maymaysa ti anakmo. Siak ngay, duada. Ala, dikay man agsubangen. Ala, ibatim unta anakmo, Sita. Ikuyogkon idiay balay da manangmo, ta idiay ti pangaw-awirak kadakuada. Ay na, kasla kaano laeng idi babassit dagiti annakyo ken ni Sita, ania, Ami? Ita, dadakkeldan. Aggraduaren iti elementaria ti inaudi nga anakmo. Wen ngarud, Nanang. Ngem apay nga addakayo? Ania man ti masapulyon? Ay, awan. Umayko la pasiaren dagiti appokok. Ngem makumikomdan sa met. Wen, ta agbasbasada iti leksionda. Imbagak nga agbasada. Diyo disturbuen ida tapno ma-perfect-da ti exam-da. Wen a, uray buybuyaek latta idan a nga agripripaso. Agsublikayonto laengen inton saanda a busy, Nanang. Agawidkayo pay laeng. Ay, sige ngarud, anak. Naimbag nga orasmo, Sita, anakko. Apay, aniat masapulyo, Nanang? Ay, kua. No kuarta ti masapulyo, awan kuartak, ta adu ti binayadak. Kasusueldok nga agpayso, ngem nagdiretson iti utang. Kua, saan a kuarta ti gagarak. Umayko la koma iliwen ti apokok. Dimo met ngamin ipasiar idiay balay. Ay na, busy iti cellphone-na. Dinakay met la masango a kasarita daydiay. Ha? Agsublikayto no maminsanen, Nanang. Ay, sige ngarud. Mapanakon. Mano ti kasapulanyo, Nana? Uray 200 laeng, Barok. Bayadakto met laeng no maalak ti tangdanko a naglaba ken ni Kapitan. Mabiit laeng, Nana. Adtoy ti 500. Ay, ala, 200 laeng ti kabaelak nga utangen. Diak kabaelan a bayadan dayta. Saanyon a bayadan dayta, Nana. Libre dayta. Ay, saan a. Nagrigrigatam met dayta a kuarta. Isu a bayadak. Saanen, Nana. Mas kasapulanyo dayta. Ngem siak. Ha? Isu a diyon bayadan, wen? Ay na. Makasangit. Mangaldawkayo ditoyen, ta adu ti makan a naluto. Ay na, saanen, Barok, kababain. Ay na, awan ti rumbeng a pagbainanyo, Nana. Kasla inan ti pangibilbilanganmi kadakayo iti asawak. Isu a dikay agbabain, wen? Ay, Barok. Ala, mapantayon idiay kusina, ta mangankayo ditoyen. Ay na, nagpipintasen dagitoy a badbado. Ukayyo aminen dagita, Nana. Isuna laeng ta nausardan. Ngem ketdi, saan pay a daan dagita. Mausaryo pay siguro iti mabayag. Ay na, saanak nga agpilpili iti maited kaniak, Ariong. Ken ikkankayonto pay iti sandal ken tsinelas ti asawak. Naimbag ngarud ta agkasakaankayo gayam. Adu ti itedna kadakayo a tsinelas ken sandal. Ay na, agyamanak a, Barok. Ken wen gayam, sumurotkayonto kadakami inton bigat, ta mapan agpa-check up ti asawak. Aniat ipa-check up-ko ngay? Basta agpa-check up kayo, ta kanayonyo nga ibaga nga maul-ulawkayo. Ay, Wen ngarud, ngem gagangay la siguro. Nairuamakon iti kastoy. Kabaelak met ketdi a labanan ti panagul-ulawko, barok. Basta ipa-check up dakayo ti doktor, Nana. Nana, agabroadak iti mabiit. Panawankayon ditoy lugartayo. Ay, kasta aya, barok. Ay, panawandakami ngaruden, a. Wen ngarud, Nana. Saan a bale. No kasapulanyo ti tulong, umasidegkayo laeng iti asawak. Dinak pagdanagan. Ta adda dagiti annakko a mangtulong kaniak. Bayat ti panagkapsutko, barok. Ala, sapay la koma ngarud, ta dinakayo baybay-an dagiti annakyo. Bayat ti kaawanko, Nana. Ay na. No aguyekkayo, Nanang, abputenyo met a ta ngiwatyo tapno dikay makaakar. Ay, sorry, anakko. Nagbayag met dayta nga uyekyon. Dikay met la agimbagen, Nanang. Naibus ngamin tay agasko, anak. Hay, gastos met dayta nga agas. Datao la aminen ti aggasgastos para iti agasyo. Kasla siak la ti anakyo. Kasaritakto man ni Sita. Sublatem man met ni Nanang, Sita. Siak la a kanayonen ti ayanna. Siak la a kanayonen ti kamkamangenna. Ania a sika laeng, ket kagapgaponam met la idiay balay idi napan a lawas? Wen a, ngem nabiit la idiay. Sublatem met a, nabaybayagen idiay balay. Siak aminen ti aggasgastos para iti panagagasna. Diak masango. Diak met la maasikaso no iyegmo idiay balay. Adu ti ar-aramidek. Uray siak, adu met ti pakakumikumak. Agpadata la a busy. Isu a makitinnulongka koma met. Basta sublatem ni Nanang. Period. Sita, yalaannak man iti danum. Nasakit ti saak a kamagna. Unaykayo metten. Puro inyawat amin a kasapulanyo. Ammoyo nga agrubrubuatak, taktakendak. Ay, sige. Siakto latta ngaruden no madamdama. Ikarigatak ti tumakder. Bareng pumipia ti sakit ti sakak. Kasta a, tulonganyo ti bagiyo, Nanang. Saan a kasta a tartaraknenyo ketdin ti sakityo. Labananyo, nail-ilkayo met la unay ngamin. Saan met, Sita. Naan ta kasaritak man ni Manang Amay. Ta sublatennakayo met. Mano nga aldawyon ditoy balay. Batangna metten ti mangasikaso kadakayo. Nabayagen ni Nanang ditoy balay. Sublatem metten a. Ay. Nabayagen nga? Anian dagiti annakko? Ipasublatmo manen. Asikasuem pay met a. Awan met ti ammok a nagkurangak kadakuada. Ngem no apay a kasla sabali a tao ti pangibilbilanganda kaniak nga inada. Ditaka man laengen. Basta ditoy pay laeng ni Nanang. Idi kapigpigsaak pay ti agtrabaho, idi babassit pay dagiti annakda, a kasapulanda ti mangaw-awir kadagiti annakda, dandani paginnagawandak nga ayaban iti babbalayda. Ngem ita ta baketakon. Awanen baelko ken masaksakitakon. Kasla basura metten ti pangibilbilanganda kaniak. Diosko, lawlawagam koma ti panunot dagiti annakko. Patpatgek latta ida nga uray kasta ti ugalida. Annakko latta ida ta nagtaudda kaniak, Apo. Isu a pakawanem kadi ida, ta dida ammo ti ar-aramidenda. Lawlawagam ti panunotda, Diosko. Ay, Kaka Marta, unayen ti kasta a langam. Addaka nga agpayso ditoy balay ti annakmo. Ngem kasla saanka met a maas-asikaso. Okay laeng, Kaka Isko. Makumikomda ngamin. Ay na, ammomi ti mapaspasamak kenka, kaka. Pagpinpinnasaanda kadagiti annakmo. Dida kayat ti mangasikaso kenka. Naimbag a, ta adu latta met dagiti naayat a tumultulong kenka, kaka. Kas koma kada Ariong. Uray addan idiay abroad ni Ariong, ngem adda latta ti asawana a mangmangted iti tulong kenka. Wen ngarud, nagsayaat dagidiay nga agassawa. Wenno, kayatmo ta kuyogenka a mapan iti ahensia nga ayan dagiti babbaket ken padaka a lallakay? Awan met lat mangas-asikaso kenka ditoy. Saanen, baketakon. Umadanin ti apitko, kaka. Kastoykon, diak kayat ti maisina kadagiti annakko. Diak kayat ti da panawan, kaka. Manang Amay, umayak man. Nay, sumrekka, Sita, adingko. Adda kilabanyo? Mabisinak. Awan met bagaskon idiay balay. Adda. Umayka ta manganka. Apay, saan aya a simmangpet diay anakmo? Awanen, saan a nagaw-awid. Linaksidnaksan nga inana. Ta no kasdiay nga awagak, ungtannak, disturboak kano. Adu pay rikriknakon ditoy bagik, manang. Adun ti sakitko. Agpadatan a, gagangay siguro ti bumaket, kabagis. Aniat sidayo ngay, kabagis? Bulalo, Sita. Ala, umayka ta manganka. Adda pay met ti nabati. Saan man a ti la pakpakanenyo ditoy balay, nanang? Ta saan a dakayo ti agasgastos ditoy? Ha? Ay, uray saanen, manang. Saanakon a mangan. Umayka ta idiay ta ruar nga agsarita. Pasensiakan iti anakko. Ammom met ti ugalina. Wen, ta uray ti anakko, kasta met laeng ti style-na. Kanayonnak pay a bukkawan a. Ay na, agpadata, kabagis. Uray ti inauna nga anakko, kasta ti ugalina. Ay na, napipia pay a diay inaudi ta nasingpet kaniak. Ngem diay inauna, kanayonnak a bukkawan. Kanayonnak nga ungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilanganna kaniak. Malagipko la ket ngarud daydi nanang, kabagis. Ha? Makonkonsensiaak tunggal malagipko ti kinauyongko idi kenkuana. Agpadata a, kabagis. Uray siak, tunggal malagipko ti tratok idi iti daydi inata, kasla agkupit ti barukongko. Pagbabbabawiak dagidi. Kabagis, karman sa met kadatan ti kastoy a mapaspasaranta ita. Nabalsanta iti saan a nasayaat a tratota iti daydi inata. Ay, wen siguro, kabagis. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti daydi nanang. Ngem anian, ta awan metten iti poderta, Sita. Nanang! Pakawanendakami koma!